Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita ngalih hari tu dipun enggau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg deka matai ke nama Tiang Tambai Gerasi maya mantar malam ngintu Taun Baru 2024 ke diatur kena hari Minggu tu. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, tiang tambai gerasi nya ukai semina tiang tambai, nya siti ari kompleks ke deka dikumbai dataran. Bendera itu bukan sahaja bendera, it is one whole complex. Dan kompleks dan yang dipanggil dataran, ya nantilah Premier yang umumkan. Tapi kalau kita lihat daripada rehearsal ni, kita lebih kurang tahu apa namanya dan sebagainya. Tapi bagi saya, biar Yang Amat Berhormat Premier mengumumkan nama tiang bendera, nama bendera dan juga nama dataran. Kerana projek itu adalah merangkumi kesemua tu. Bukannya saja untuk tiang, tapi termasuk dengan dataran itu juga. Yang mana ia akan menjadi satu lagi ikonik monumen di Bandaraya Kuching yang mana pengunjung-pengunjung, terutama sekali pelancong sama ada tempatan ataupun daripada luar negara, boleh datang untuk bergambar dan sebagainya. Ya. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pengudah mendak raptai penuh mantar malam ngintu Taun Baru 2024 di Kuching, Waterfront kena malam hari Lima. Iya madah hari pemisi tiang tambai gerasi nya ulih matak pengerindu bala temuai sekali ke ari menua tu tau ke menua luar ngambi bergambar dia. Berebak enggau nya, iya ngelalau mensia mayuh ke ulih kena rampit COVID-19 ngena sengkabung mua enti deka sama ngerichah ke malam ngintu taun baru ila. Bagi saya lah, apa yang kita lalui pada masa ini bukannya seteruk seperti apa yang kita lalui sebelum ini 2 tahun yang lepas, di mana apabila kita test saja didapati COVID, macam satu dunia tu dah jatuh ya, terhadap kita. Tapi pada masa ini saya tahu ramai yang di antara kita ni kena COVID, 2 hari lepas itu baik. Dia macam sesama biasalah. Tak perlu kita nak khawatir ataupun rasa takut. Ya. Tapi untuk mereka yang menghadapi masalah pernafasan, umur sudah agak lanjut, bagus memang digalakkan untuk menggunakan mask. Ya. Raptai penuh ngintu mantar Taun Baru 2024 diatur lancar enggau bermacam pengawak nyedia kediri udah dipejalai. Datuk Seri Abdul Karim Megak nesau mensia mayuh sama sampal datai ngericah pengerami mantar Taun Baru 2024 ila. Ngenang perkara bukai, Datuk Seri Abdul Karim madah perambuk begulai ke Parti Demokratik Progresif PDP begulai Parti Sarawak Bersatu PSB patut dibaik ngagai bala tuai Gabungan Parti Sarawak GPS beda pemutus digaga. Ia kemegah manda Presiden Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB tajak madah ke pengawak begulai kedua partinya mandang ke penyerakup kerat antara komuniti di negeri tau. Ku ia siti perkara kenujuk ke penyerakup rat di negeri tu nang diterima mana? Saya pun dapat maklum berkenaan dengan cadangan untuk menggabungkan PDP dengan PSB. Saya pun dapat daripada media juga. Bagi diri saya lah, pandangan saya, ini menunjukkan perpaduan. Apabila rakyat Sarawak bersatu sama ada melalui parti, melalui cara-cara lain, kita alu-alukan. Bagi saya lah, ini pandangan saya. Tangkok ya madah baru sebarang pemutus berkau perkaranya nak patut dikerja ke diri aja. Hanya satu saja, memandangkan PDP itu juga dalam gabungan. Kalau kita dalam gabungan ni, apa-apa yang kita nak lakukan, maklum juga dengan Presiden Chairman kita, maklum juga dengan rakan-rakan kita dalam gabungan. Jangan kita buat apa-apa yang kita lakukan buat itu secara persendirian. Kerana sebelum ini PSB adalah lawan kita. Sekarang PSB nak dibawa masuk, jadi minta. Minta pandangan, minta dengan cara itu saya rasa semangat persefahaman dan perpaduan dalam GPS akan lebih untuk lagi. Dulu ari nya, Sapit Presiden PSB Dr. Johnical Rayong ngipa madah ke parti nya deka dipadam sebedau ngintu Taun Baru Cina taun baru pengudah nerima pemendar ngambi urung 80,000 kaban sida sereta ngangkat nyemilik PDP. Seraya di Sarikei, perintah ngemendarka agih belanja sepenyampau RM425,000 dikena berjalai ke bermacam projek rakyat baru di kandang ngelingi Pelilih Sarikei. Ko Sapit Menteri Pengeraja Asal enggau Pemeruan Rampa Menua, Dato Sri Huang Tiong Sii. Ko iya, agih belanjanya diberi nengah projek Program Transformation Menua Pesisir RTP lalu agensi berjalai ke projek Kaunsil Pelilih Sarikei MDS. Nitih ke penerang, sepenyampau tujuh projek udah dikemendar lalu deka dipejalai ke enda lama dah. Projeknya mungkur pengawa ngelekat ke atap ngodik di Serakup Pelajar Nempa Ulah Ci Siako Sarikei, nyelitik balai ngau bangunan sekolah primary SK Selangan, nyelitik entepan tukar ngau pagar di Sekolah Primary Bangsa Cina SJKC Tiong Ho serta ngelekat ke atap di Rumah Panjai Gunda, Rumah Panjai Musit, Rumah Panjai Rampung enggau Rumah Panjai Jalang. Kapitan Ling Dian Yong ngari ke Datuk Sri Huang ke mega Kaban Kaunsil Negeri Adun Repok ngemata pengawa nyerah tapak projeknya ari pegawai MDS ngagai kontraktor bak pengawa nyerah tapak projek RTP 2023 di projek kena ari 5. Datuk Sri Huang mega ngarap ke kontraktor ke dipadu gawa ulih nembuk ke pengawa nitih ke taga enggau standard kerja ke udah ditetap ke agensi berjalai ke projek. Seraya berita ke penudi ari Simunjan, Pegari Rakyat dia, Aula Adris udah ngemata pengawa nyerah tapak projek Program Transformation Menua Pesisir RTP bagi tahun 2023 ke udah tembu menyana kena ari 4. Pejalai projek RTP-nya di baruh pantau Upis Parit ngau Entali Ai DID bagi menua Semarahan dikena ngagak baru parit semin di Kampung Keleka kena ungkus projek penyampau RM142,791.10. Lebuah ngabas pejalai projeknya, Aula terpantup ati mendak pemanah kerja bala kontraktor laban projeknya udah tembu tumu ari taga ke udah ditetapka. Ko ianya ukai semina dikena nentu ke semua spesifikasi dititih, tang projeknya tembu nitih ke taga udah ditetap lalu perkaranya berguna ndar laban semua projek RTP ari Perintah Sarawak ungkup pemaik rakyat. Dulu arinya, ia mega ngematak ke pengawal dua tahap projek ari Raban Upis Parit ngon Tali Ai bagi menua Semarahan ngagai kontraktor ungkup projek ke deka dipejalai di Kampung Tanjung Pisang enggau Kampung Sungai Apin. Projek keterubah dipejalai di Kampung Tanjung Pisang ianya ngagak jalai kebun baru di Genturung Pendiau ianya ngau ungkus projek penyampau RM510,243.5. Seraya projek kedua ianya ngagak jalai kebun baru di Kampung Sungai Apin berungkus RM1,526,749.40. Kedua projeknya deka dipejalai kandang 8 bulan lalu disadan tembu kena 27 Ogos tahun baru. Projek tu deka dipantau Raban DID bagi menua Semarahan di baruh agih belanja Agensi Pemansang Begulai Wilayah Semarahan IRSDA. Dekat tu dulu buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai ngau aku Debbie. Berita kesili agi tahu daripada dengan semua laman media Ukas yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube. Ngujung ko buletin ngau Vision Premier 2030 Revenue Reengineering Devolves and Development Funding. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Visi Premier 2030 Revenue Reengineering, Devolves and Development Funding. Kerajaan Sarawak mematuhi pelan yang bertanggungjawab dari segi kewangan untuk memastikan negeri ini lebih selamat, terjamin, berdaya tahan dan makmur. Di bawah pelan ini, sebahagian besar peruntukan telah ditetapkan untuk pembangunan infrastruktur seperti jalan raya dan jambatan, pelabuhan dan infrastruktur sungai, khususnya di luar bandar, untuk program transformasi luar bandar, projek rakyat dan untuk program grid bekalan air Sarawak untuk kawasan yang mempunyai tekanan rendah di luar bandar. Penubuhan Bank Pembangunan Sarawak DBOS pada 3 November 2017 untuk menyediakan dana alternatif kepada pembangunan menggunakan model kewangan yang baru. DBOS ditubuhkan sebagai model pembiayaan alternatif baharu bagi Kerajaan Sarawak untuk membiayai projek-projek pembangunan. Ini termasuk segmen-segmen seperti ekonomi digital, pengangkutan awam bandar, tenaga boleh diperbaharui, minyak dan gas asli, pertanian moden dan infrastruktur. We have to complain all the time and do nothing for ourselves. With this reminder and with full hope for the future, I have the pleasure to launch Sarawak First and very own development bank, the Development Bank of Sarawak, DBOS. Thank you very much. DBOS memberi tumpuan kepada pembiayaan projek-projek strategik untuk mentransformasi Sarawak akan sentiasa mengenal pasti peluang dalam kewangan hijau dan mengamalkan objektif berkaitan alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG dalam perniagaan. Jumlah aset milik Bank Pembangunan Sarawak mencecah 9.47 bilion ringgit dengan pendapatan terdahulu kira-kira 130.5 juta ringgit setakat Oktober 2022. DBOS telah dilancarkan pada 2017 dengan model berbayar berjumlah 500 juta ringgit dari dana Rizab Sarawak. Visi Premier Sarawak Maju 2030.